20? Sarami puti. Tapos dalawa mo ilaw. Elot. Bilog para. Kaya rin to. Ten seconds lang, Roy. Agad talima ako. Tapos. Ay, bawal. Raket. Okay. Bal mo gay. Tawag, lipit eh. Bijuan ken. Medyoan ko. Ha? Medyoan. Hinagat tali ba ako. Ngalang-alang ko ginukab ko lamang bato. Itong buol naman, gamay lang. Pero bugat man. Duro mangyayak to, siguro to, no? Ako eh. May pulok bilog 20. Last naman dito to na. Very balance ka man, ha? Duro ko buol naman, ha? Kami si Kensoy. Guys, Hello, guys. Uli naman kami. uli kami ng talangka. Konti lang tama. Mayroon Di, tayo ulit. pag yan lang, pasukor na mo. Pagyan naman sa baso. Tarte? Anong tinugan? Beras kato nyo may kagang kadaan. Antis mo